Phat masapen in, hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, tunia Pathen thu hiche YouTube a kona ana ngai ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin chibai kahin peuvin ahi. Ichennau vannoi leiset hi, adih le adihlou kihelpolna leiset chunga hin, mihemte jong hi, koi hi mipha hia, koi hi mise ham, ipi hi thilpha hia, ipi hi thilse ham, ti khop in mihemte jong hi iboi tauvin ahi. Mi konkhat chun ahinkho hi nomtah hin ding ahi. Inop nop bol a, idudu neh ding, ideidei nei ding ahi, tin hinkho nomtah a manga, ipi hi ase ham, ipi hi apha ham ti jong gelphalou a, aman alungthima pha asah dungjuia hing mihem ijat ham khat aumin ahi. Ale lamkhat a chun mi konkhat chu chingthei tah a hinkho manga, jingkah nilhah a Pathen henga taova Pathen donga, apha hi ipi ham, ase hi ipi ham ti ama lunggel a chonlou a, Pathen henga taova Bible sima hinkho dingchang tah a mang mi jong aumin ahi. Ahinla, hiche teni kikhehna chu ipi ham iti tengle hin, aga in ahung kihe jin ahi. Hijeh chun tunia Pathen thu achomcha ini kihoulimna diuva kahin deisah chu hile, tunia nahinkho man hi nakhonunga nangma chung thutan ding ahi, ti hi ini sei diuvin kahin deisah in ahi. Bible chang ini simdoh ding uvin, Galatia mite henga Paul lekhathot, bung 6 chang 7na ana sim u hite. Galatia bung 6 chang 7na chun hitin akijih in ahi. Nangho duhan lhahih un, Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Ijeh inem itile mihem in aman atutu chu at ding ahi. Old Testament langa khat ana sim kit u hitin, Second Chronicle, Thusimbu nina, bung 19, chang 7 chu ana sim kit u hite. Second Chronicle bung 19 chang 7. Hijeh chun tun jong nachunguva Pakai ginna um soh kei hen. Ipi natong nahiuvem, phaten kigingphan chingtheiyun. Achutilouleh Pakai i Pathen u maiya thu adihlou lamin tankhauvin natin, lang neiya, chule nehguh kilah mi hikhauvin nate, atipeh e. Pathen thutheng isimdoh thuneipan phatthei athahben eiho jouse ding eibohpeh kit uvintin. Tunia chomcha Pathen thua ina seidoh dingu kasei bang chun, tunia nahinkho man hi khonunga ipi nahung hi ding hi, thutana hung pang ding hi tunia nahinkho man pa hi ahi, ti hi kaga seidoh nomin ahi. Amasapen in i Pathen u hi, eihon ihou Pathen hi itobang Pathen ham ti hi ina vet masat diuvin kadei in ahi. Isaiah bung 16 chang 8 chu ivet a le hin, Pakai Pathen in hitin asei in ahi. Keima Pakai Pathen hin thu adih a kitan kangailun ahi. Thu adih a kitan kadei in ahi. Thudihlou kahon, thudih hi kangailun ahi, ti hin ajih in ahi. Isaiah bung 30 chang 18 ma chu ivet kit a le hin, i Pathen u hi kitah tah hin chondihlouna kimulou Pathen ahin, hijeh chun ama hin michonpha ahilouleh thu adih a kitan hi angailun ahi, tin akijih kit in ahi. Deuteronomy bung 10 chang 18na chu ivet kit a hile hin, Pakai Pathen in chaga le meithai ho ding hin thudih atanpeh in, alungsetna amaho chunga chun avetsah in ahi, ti hin akijih kit in ahi. Chukit le tua hin simdoh nau, Second Chronicle bung 19 chang 7 a chun, Pathen in nehguh chahguh adeilou dan le Pathen in thu adih a kitan, thudihlou a kitan adeilou dan pa hi akimun ahi. Hijeh chun ipi natong nahiu, hoilai ipi natong nahiu ham, phaten kikholphauvin. Ajeh chu Pakai na Pathen u hi chondihlouna toh, langneina toh, ahilouva le nehguh chahguh a hin Pakai Pathen hi apangpoi ti hi, hiche Thusimbu nina bung 19 chang 7 a chun kichehtah in imu uvin ahi. Hijeh chun masapen a iga seidoh nom u chu ipi ham itile, tuna mihem ten, adeh a Christian ten ihou u Pathen hi Pathen kitah ahin, a God of justice akitin. Thudih ngailu Pathen, jou toh umkhom theilou, adihlou kiti ngaitheilou Pathen hi tuna ihou Pathen ahi ti pa hi masapen a ihet ding uvin kahin deisah in ahi. Anina chun, midih ho, thudih a hinkho mang ho le dihtah a hinkho mang ho hi akhonung diu ipi ti ding ham ti hi Bible a konin halkhat ina vet diuvin kadei in ahi. Matthew bung 25 chang 21 chu vet teng le hin, talent kihoppeh ho thudoh lah chun Pakai Jesun ipi asei em tile hin, talent kitah tah a Pakaipan angansena dungjuia talent ana veikan ho koma chun Pakai Jesun, sohpha, nabol apha tave. Nangma themcha chunga tahsan um nahi jeh chun, keiman tua hi nangma hichea sanga ajat ja tamjo a mopohna kapeh ding nahi. Hijeh chun hung inlang, na Pakai kipana hung lut tan, ti hin asei in ahi. Hijeh chun tun mi kitah ho hin chunga hin Pakai jong akipah e ti hi Matthew bung 25 chang 21 a hin imu uvin ahi. James bung 1 chang 12 a chu ipi imu kit uvam tile hin, thohgentheina ahilouva le lhepna, vannoi leiset a lhepna jat chom chom ho lah a thoh hamham a thutah tah le dihtah ding ho anunnom ahiuve. Ajeh chu nikhat tengle Pakaiyin amaho chu loupina lallukhuh apeh ding ahi ti hin akimu kit in ahi. Ichennau leiset a hin lhepna hi umlou ahipoi, mi tampin sum le pai a lhepna itoh uvin, mi tampin numei a lhepna itoh uvin, ahilouleh pasal in numei a lhepna kitoh in, numei in pasal a kona lhepna kitoh in, adeh in hausatna, nopsahna ti hon lhepna tampi akitoh in ahi. Ahinla hiche jouse a hi kitah tah a dinga, kitah tah a hiche jouse thoh galkai ho chu nikhat le Pakaiyin kipaman apeh ding ahi ti hi James bung 1 chang 12 a chun akimun ahi. Deuteronomy bung 5 chang 33 chu vet kit a le hin, Pakai Pathen thupeh ho hi phatah tah a nanit uva, khat chabeh jong hi donsel louva neilouva phatah a nanit uva le hin, nahou diu ahi. Aban le nahinkho jong hi sao ding, nahinkho jong hi sao ding ahi ti hin asei in ahi. Hijeh chun tunia kitah tah a Pathen jui ho, kitah tah a Pakai nungjui ho hi van phattheina cheh cheh chang pon, leiset a jong phattheina achang in ahi. Chihna le thepna, ahilou houna le loupina kiti ho hi kipaman hiding dol ahi. Hiche chu ipi kipaman ding ham tile Pathen igin jeh u le ikitah jeh uva kona Pathen in eipeh diu kipaman hiding ahi. Tuna mi tampin ibol khel lou chu ipi ham tile hin, hiche kipaman pa chu eihon adihlou lamin ikilamdoh got jiuvin. Pathen panglouvin eiman, nehgu chahgu a kon ham, mi khat chan ding kilah a kon ham, ahilouva le, ipi ham, eima bol thei lamlam hin, houna le minthanna ikilamdoh jiuvin ahile, hiche chu Pathen deilou ahi nahi. Ahinla, hiche Bible chang a kon imu chu ipi ham tile hin, tuna minthanna le houna, chihna, kiti ho hi Pathen ginna kona ichan diu kipaman hiding joh ahi. Hichu kipaman a ichan teng uva le hin, hiche chu genthei hahsatna toh kibe lou ding ahi, ti pa hi Deuteronomy bung 5 chang 13 a kon akimu thei in ahi. Proverb bung 22 chang 4na chu vet kit a le hin, kineosah le Pakai gin jeh a kipaman chu houna jouse jabolna chule hinna ahi, ati kit in ahi. Achunga kahin sei ma bang chun, kineosah le Pakai ging ho, tunia dihtah Pakai ginga hinkho mang ho hin, Pakai a kona hi ichan diu chu ipi ham tile hin, tahsa lama phattheina jong ichan diu ahi, sum le pai a hihen lang nei le gou a phattheina jong ichan diu ahin, chuna chungchona chu jabolna, mi a kona jana, honors pa jong hi ichan diu ahin. Aban le ihinkho jong hi, hinkho lhungkei a hinna ding hi Pathen khut a kingam ahi. Chu chu koi chang ding ham tile hin, kineosah a Pakai holho chang ding ahi ti pa chu, Bible a konin Proverb bung 22 chang 4 a konin imu thei uvin ahi. Amos bung 5 chang 14 chu ivet kit a le hin, ipi asei kit em tile hin, thilpha hol uvin lang thilse thet bol uvin. Chutia le chun nahin sot diu ahi. Ajeh chu Pakai i Pathen u hin thilpha hol ho hi aumpi jin, thilse ngailu ho hi athet bol jin ahi, ti hi akimu kit in ahi. Psalm 37 chang 28 na chun, Psalm number 37 chang 28 na chun, ajeh chu Pakai in thudih angailun, chule mithengte jong ahimil ngai poi. Hinla migiloute chilhah vang chu kisat lha ding ahi, atin ahi. Proverb bung 20 chang 7 na chun, mihem tamtah hin ama ama kitahna jing aphong uvin. Ahinla, mi kitah mong mong kon amudoh jou ding ham? Ama chu midih lungthim keh louva vahle pa chu ahin, ama nunga achate jeng jong nunnom diu ahi. Proverb bung 20 chang 7 na chun akisei in ahi. Proverb mama bung 14 chang 26 na chun, Pakai gihna kon hin mihem in kisonna nei thei jin, achate jeng jong ama lima kisel diu ahi, ti hin akimu kit in ahi. Hijeh chun tua iseidoh nom pen u chu ipi ham tile hin, kitahna le Pakai gin le adih a hinkho man kiti hi silou hel ahi. Kitah tah hinkho man a, Pathen mitmu a adih a hinkho man kiti hi hah nante. Hijongle a price vang hi alen mama jeng in ahi ti hi Bible a kon in imu uvin ahi. Itu ichateu phattheina ding hi tunia ihinkho man uva, ikitahna uva kingam ahin. Ichate damtheina ding le insung phattheina ding hi tunia nangin Pathen ipi ti nabut am? Pathen anga ipi ti hinkho naman am tia hi kingam ahi. Hichun tunia hi Pakai angsunga kitah tah a nolna bea lam ho, jot ho jouse hi Pathen in phatthei boh louvin adalha ngai pon ahi, ti hi Bible a kicheh tah in imu uvin ahi. Hijeh chun tunin houbung mite ho jouse koma, tunia kathusei ngai ho jouse koma kaga seidoh nom chu ipi ham tile hin, chonphat kiti hi abol a bol hah ahin, kitah tah hinkho man kiti hi ahah hah ahin, vannoi leiset phatlouna la mipha hi hi thil nom ahipon. Corruption hatna la corruption bol lou kiti thil bei ahipon. Ahilouva le nehgu chahgu umna la a government officer khat hi a kitah tah hinkho man kiti thil nom ahipon. Ahile Pathen natong khat hina jal a chu kitah tah Pathen natoh sanga anop nop le avei vei a um kiti hi thil bei ahipon ahi. Ahinla aboldoh jou ho chu, hitia hinkho mangdoh jou ho chu, amang lou ho toh akikhehna um teitei in ahi. Hiche chu mi a ding jong hilou, nang le kei ahilou aboldoh pa, kitah tah hinkho mang pa mama ding chu ahi. Ipi jeh ham itile hichea kona aga chu lungmon umtah, ichate itute kisan geiyin, ilim noiya nomtah hinkho aman theina diu chu tunia minu mipa nungah gollhang ihinkho man uva hi kingam ahi, ti hi kaga seidoh nom in ahi. Achaina a iga seinom u chu, chonset ahilou thil dihlou bol, Pakai mitmu a mi lungthim se ho hi itobang future anei uvam ti hi Bible a konin ana vekit u hitin. Proverb bung 22 chang 8 na chu ivet a le hin, koi hijongle thudihlou kitu a, ahilouva le thudihlou a pansa mi ho chu amalam a hi kichatna le manthahnan anga ahi, tin akijih in ahi. Isaiah bung 13 chang 11 na chu vet kit a le Pakai Pathen in ipi asei em itile, keiman midihlou le thil dihlou bolte chu talent kapeh ding ahi, gotna kapeh ding ahi. Mi lungthim sete jong chu alungthim set dungjui uva tohman kapeh ding ahi. Hia chu mi kiletsahte le mi phaloute ho jouse amanthahna diu nikho ahung nai tan ahi, ti hin Isaiah bung 13 chang 11 a chun akimun ahi. Proverb bung 11 chang 21 na chu vet kit a le hin, tahbeh a kaseipeh nahiuve, mi phalou kiti chu talent manlou a kakoi lou hel ding ahi, tin. Gotmun ahilouva le gotna pelou a hi kaum lou hel ding ahin, chukit le achate ama chilhah ho jouse jong chu kathe cheh ding ahi, atin. Proverb bung 11 chang 21 na chun. Isaiah bung 3 chang 11 dih a chun, Pathen in mi lungthim phalou ho le Midihlou ho hi agaosap in ahi. Sapset chang hen atin ahi. Mi lungthim phalou ho. Ahile amaho toh kilhon khom ho chan gei chu ama hi sapset chang hen ti hin Pathen in asei in ahi. Ezekiel bung 3 chang 18 na chu vet kit a le hin. Hitobang ma chun mi kitah lou ho, mi lungthim se ho, nehguh chahguh kilah ho, Pathen ginglou ho, akichaina diu pa hi Bible in mun tampi a hin asei in ahi. I Christian hinkho le, adeh a mihem hinkho iman nau a hin, mi tampin thilse ikicha tapouvin tulai hin. Pathen in adeilou bol kiti hi kichatnan inei tapouvin ahi. Ahinla, a danger dan le, kichat um dan chu ipi ham tile hin. Tunin nangin nomsa nati. Tunin nangin nehguh chahguh a konin building kisah nati nomtah in, insunga naji nacha toh nomtah in hinkho mang nati. Ahivang hichu nikhat le aga hung soh thotho ding ahi. Tunin nangman natoh galou beh kilah nati. Ahilou a le Pathen mitmu a hin thilpha bol louvin namu, nanop nop a hinkho mang chon nati. Hijongle nikhat le hiche ga chu hung lhung ding ahi. Nachonsetnan nahin holdoh thotho ding ahi. Nathilpha bol louvin nahin holdoh thotho ding ahi. Natoh phat louvin nikhat le nachunga hi thu ahin tan thotho ding ahi. Hiche ni teng le chulin koima ingoh theilou diu ahi. Hijeh chun tuni hin Bible a hin mi ni example achaina pen in kapeh nomin. Achonphat jeh a Pathen agin jeh a, tuna Bible a phattheina kisei jouse ana chang chu koi ham tile hin, ipu Abraham ahi. Ipu Abraham hi Pathen ana gin jeh le Pakai ana tahsan jeh chun, phatthei achangin, hichun Pakai Pathen in, vana nason nachilhah vana ahsi jeh a kaphahsah ding, aban le nangma son le nachilhah te ho hi, khoiju le bongnoi lonna gam sunga kapuilut ding, independent kapeh ding, gam kapeh ding, aban le nangma hi namtin vaipi jouse a dinga mipa kachansah ding nahitai, ati ahi. Hiche chu ipi jeh a kona chang ham tile hin, Abraham in Pakai mitmu a thilpha ana bol jeh le Pathen ana gin jeh ahi. Tunin Abraham a kona thilpha soh hi gave le hin, i Pakai u Jesu Christa kisan jong chu ivet na le hin, Abraham a kona hi hung kisim ahitan ahi. Aban le Israel chate tuni chan geiya vannoiya minthang ahinau, ahilou a le, Canaan gam alhun nau Mosi te hon ahin pui uva Canaan gam, khoiju le bongnoi lonna ahin lo ho chu ipi jeh ham chu jouse, kiphatthei ho jouse chu koi jeh ham iti teng le hin, ipu Abraham in Pakai ana gin a Pathen mitmu a thil dih jeng ana bol jeh ahin ahi. Ahile Pathen ginglou a corruption ana bol a, a insunga chonsetnan nasatah a ama le a insung pumpi ana mangthai chu koi ham iti kit a le hin, Joshua bung 7 chang 1 apat 26 sung kha isim a le, Achan kitipa thusim imu diu ahin ahi. Achan kitipa chun Pathen thupeh dungjui chun hinkho ana mang tapon. Hijeh chun galmi ho a kona sana dangka nakilah lou diu hita Pathen thupeh chu ana nit lou jeh chun ama hin alah lou dinga lom dangka sana le sum le pai ho chu ana kilah tan ahile, Pathen achunga lunghangin, hijeh chun hiche masanga chun Jericho khopi chu alen alen ahin, Jericho khopi chu Israel miten Pakai thahat jal chu ana jouvin ahi. Ahinla Achan mipa chonset jeh chun, Achan kitipa chonset jeh chun, Ai khopi chu khopi neocha ahi jeng vang chun ana jou lel tauvin. Israel chate mihem 38 in thina atoh uvin, aban le Ai khopite masanga Israel chate ajam cheh tauvin ahi. Hiche sanga khoh chu ipi ham tile hin, Joshua'n hiche corruption aumin, thil dihlou aum tai ti ahin het phat chun, phatah a kholgilna ahin nei a le, Achan kitipa hi ahin mandoh tan. Ahin matdoh phat chun, ama chunga punishment chu ipi ham tile, ama le a insung mite ho jouse, athil kiu, alo kiu le, anei agou ho jouse, agancha ho jouse chu, songa asep diuvin ahin ahi. Hichun Achan kitipa chonsetna pa chu, ama lele chunga hin, Pathen in ahin dal tapon, a insung le agancha ho chung kisan gei ahin, achonsetna ga pa chu, result pa chu alhungin ahi. Hichun achonna pa chu ama insunga thutan in ahung pang tan ahi. Tipa chu Achan kitipa thusima kona inamu ahin ahi. Hichun tunia hi, Iga seidoh nom u chu ipi ham tile, mo chon chon thei ahipoi. Hinkho Pathen in khat lele eipeh u hi. Chingthei tah a, Pakai in adei chu ipi ham? Pathen in adei chu ipi ham? Pathen in eiho a kona angeh chu ipi ham? Ti pa hi. Jingkah nilhah a, nisima gel puma, chingthei tah a hinkho iman diu. Chuteng le chun, itahsau, leiset a itu ichapa dinga phattheina hiding, eima dinga damtheina hiding, chukit le ilhagao a dinga sochatna hiding ahi. Akhuti louva, inop nop uva, ichon uva, ideidei ibol uva, adih jong helou, adihlou jong helou, inop nop a eima deidei ichon uva ahile hin, ichonna mama uvin ichung uva thu ahin tan ding. Tunin mi hausa tah hijongle chun nikhat le khotdo a nahung pan ding. Tunin mi thupi tah hijongle chun nikhat le min phah lou a nahung um thei ahin. Tunin mi loupi tah hijongle chun nikhat teng le min naumna lam jong ahin het lou ding ahi. Ti chu tunia Pathen thu a kona kicheh tah a imu jiu a isei u hintin, Pathen in athu ngai jouse ibonchauvin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e.